Eh, bye lonte, gue mau ke atas. Berisik itil. Wah, ada manggis. Kabar gembira. Colok ah. Santuy. Goblok. Ih, enak nih. Coba ah. Wah, bawa Meki. Jangan goblok, tolong bawa Meki. Biarin aja, keles. Kita kan juga bawa Meki. Ah, ribetin gue yang sana. Ceger. Ada kelakuan. Hap, nyum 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 nyum. Lasi resori. Duar meme. Guys, kita mukbang dulu yang hijau dulu satu lagi ya.